Sope lenga sibenaken kebaktinta, mari sipindo gegeh man Dibata arah pertotonta, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si sembah kami i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab igejap kami i bas penemanindu kegeluhen kami, seh paksa enda kami la kurang kai pe. Bujur pe Bapa, erkiteken enggo ka itemanindu kami, banci seh ku rumahNdu si badia enda, i ja kentisik nari ate kami lako muji mpebadiaken gelarNdu arah kebaktin Minggu kami. Ertoto kami, Tuhan, erkiteken situasi pandemi i doni enda, maka kami perpulungenNdu labo banci ersada pulung i bas gereja enda, tapi amin i ja pe kami ringan, amin pe kami ngikuti kebaktin enda i rumah kami nari, tek kami Kam persadaken kami arah Kesah Si Badia. E maka erdahinlah Kam, Tuhan, pasu-pasundu kebaktin enda, pakekenNdu vikaris kami si nehken kataNdu, bereken bana gegeh kepentaren si rehna i bas Kam nari, gelah banci pesehna kataNdu man kami bagi akapNdu payo, jenari ngasup ka pe kami ngatusisa kai si jadi sura-sura Tuhan man kami sekalak-sekalak. Bapa si ringan i bas Surga, kerna liturgis kami pe, pasu-pasundu Tuhan, gelah ia pe ngasup ndahiken dahinna i bas kebaktin enda. Man kerina si ertugas, song leader, organis, operator, bage pe syuting, Kam si perlengkapi ia, pasu-pasundu ia kerina Tuhan, gelah ia pe kerina ngasup ndahiken dahinna bagi si ngena atendu, jenari kebaktin enda banci lanai lalu mehuli, janah terpuji pe Kam Bapa arah kebaktin kami enda. Enda me pemindon kami, Tuhan, kerina enda ipindo kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benak kebaktinta wari, kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo tanggal 23 Agustus 2020, si pemena, laporan kebaktin Minggu tanggal 16 Agustus 2020. A. Terem si pulung, kebaktian umum, dilaki 113 kalak, diberu 161 kalak, KKR 32 kalak, kolekte persembahan, kolekte kebaktian umum, kolekte ekstra ras kolekte KKR, ipersada kerina jumlahna 3.586.000 rupiah. Berita-berita. Si pemena, berita pasu-pasu tumbuk, A, momo peduaken. Sendah Minggu tanggal 23 Agustus 2020, ilakoken kebaktin pasu-pasu tumbuk senina turangta Risa Angela beru Sinurat, sektor Selasa Dua nari, ras Christian E. Tarigan, anggota Jemaat GBKP Runggun, Percut Klasis Medan Pembangunan. Ibenaken pukul 10.05 WIB i GBKP Runggun kilometer 4. Risa Angela beru Sinurat, sektor Selasa Dua A, anak senina turangta Doktorandus David Sinurat, ras pertua Tenang Ukur beru Gurusinga, sektor Selasa Dua A. Christian E. Tarigan, anak senina turangta Mormor Tarigan, ras Ida Susanti beru Sinulingga, anggota Jemaat GBKP Runggun Percut. Peduaken, laporan kebaktian HUT Kemerdekaan Republik Indonesia pe-75 tahunken enggo ilakoken kebaktin peringatan 75 tahun Kemerdekaan Republik Indonesia i bas wari Senen, 17 Agustus 2020, teremna si pulung dilaki 22 kalak, diberu 28 kalak, KKR dua kalak, kolekte 510.000 rupiah. Berita diakonia. Bapa Adrian Simanjuntak, sektor Rabu 1 nari, opname i Rumah Sakit Elisabeth Medan. Ertoto kita gelah kekelengenta enda lampas madan. Sibarem momo man banta kerina, selengkapna banci sinin i bas WA PJJ-nta perpulungenta masing-masing. Turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mepetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam, guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata. Seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Asa bancina man banta kerina perpulungen radu ras kita tedis, sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 192 ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ietehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 185, si endeken ayat 1 ras 2. nyata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah ate Dibata, Ia enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta? Mari sibengketi paksa teneng. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami cidahken tempasndu, subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna pegegehi pusuh, megati erban kalak ngelabu, perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole nggejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 233, siendeken ayat si pemena. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sekerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut. Janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, ras jadi Dibata sinursurndu. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 402, siendeken ayat si pemena. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3, mari siogeken secara responsoria. Nehen uga kelengna ate Bapa man banta. Bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sebabna maka doni si jahat enda la nandai kita, sebab doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata, tapi kuga kita pagi, lenga ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sabap siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosana. Bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen ni Tuhan, sope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, kam Bapa si keleng ras si setia, nandangi kegeluhen kami, ngasup kami nggejapken uga lias atendu i bas kegeluhen kami, Tuhan. Ras i bas paksa enda pe ngasup denga kami muji pebadiaken gelarndu si badia. Kentisik nari, o Tuhan, ate kami megiken kata Tuhan. Uga belinna keleng ras setia Tuhan nandangi kegeluhen kami. Reh dage Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, kami enggo ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, palas Kata Dibata i bas Minggu Mamre enda ibuat i bas 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13. Enda iogeken man banta kerina. Daud ras Mepiboset. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina njabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku encidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia. "Mepiboset," ngaloi ia nina, "Kai, tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud. "Kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate, tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset kempu tuanndu kerina sikerajangen Saul ras keluargana. Kam, anak-anakndu, ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man." Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage, Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Mamre, ya. Janah tema si seh man banta nina, Bapa si setia ras erkeleng ate. Ya. Kekelengen ni Tuhan, isapa kami lebe kam, Syalom, bagaimana kabarnya hari ini? Tentuna, amin pe peribadahen kita tetap secara virtual, la ngkurangi, nguraki keriahen ukurta jumpa ras Tuhan. Ya, kekelengen ni Tuhan, i bas pengajaren gerejanta kerna Dibata si telu sada, lit Dibata Bapa, lit Anak ras Kesah Si Badia, e me penggelaren kerna Dibata ras rikutken pe uga cara Tuhan mpetandaken diriNa guna engkelengi manusia. I bas Ia mpetandaken diriNa sebagai Bapa, keunikenNa e me sebagai Pencipta. Ia si nepa langit doni ras kerina isina. Enda pe situhuna sada cara Tuhan ncibalken keleng ateNa man manusia. Seh asa genduari banci sigejap pendahin Dibata Bapa selaku Ia nepa doni enda. Kita si tading i Medan, kita tading i Berastagi, i Kabanjahe ntah pak Tiga Binanga, kerina si itepa Dibata ndai seh asa gundari banci sinanami, nande bapa turang ras senina. Jadi kekelengen ni Tuhan, kita melihat i jenda Dibata Bapa kepeken enggo nepa, nikapken ingan man banta kerina, kebutuhen gelahna tinepa enda banci harmoni. Jadi, idah kami i jenda maka Dibata labo hanya menciptakan hanya untuk keuntungan manusia saja, tapi bagaimana kita nggeluh harmoni. Ada alam, ada binatang, ada hewan, kerinana kita banci hidup berdampingan. Jadi, ngelitken, mpesikap, ngaturken e me jadi dahin selaku bapa. Enda pe siidah arah sosok perbapan kalak Karo. Ya, adi bapa ningen e dah kam ia nge ngelitken kerina kebutuhen anggota jabu, baik kebutuhan jasmani, untuk yang dimakan, minum, yang kita pakai, kerinana enda bapa si ngukurkenca, si ngelitkenca. Bapa mencukupi dari kebutuhan rohani. Iya. Bapa harus jadi imam. Adi nina nande i bas liturgita, bapa yang baik adalah bapa rohani si maba keluargana rembak ras Dibata, erkemalangen man Tuhan. Kebutuhan akan mental, ya, jadi di bapa pun harus ngenda ngukurken uga kerna kesehatan mental i tengah-tengah keluarga. Apalagi akapndu i bas masa pandemi bagenda, rikutken pe erupsi Deleng Sinabung, enggo ibenakenna ka. Bapa adalah sosok penenang di sana. Ia mereken ketenangan, kedamen, ya, adi enggo je bapa, miskin kita merasa aman, merasa terjaga dan merasa terlindungi. Iya, jadi kekelengen ni Tuhan, amin pe bapa di sana sebagai penenang, sebagai pemimpin i tengah-tengah keluarga, labo ka enda ngatakensa maka nande i tengah-tengah jabu lanai lit tugasna kai pe. Iya, adina kami melihat enda banci isimbolken arah sada simbol bapa itu seperti huruf A, seperti rumah yang menjaga orang-orang yang ada di dalamnya. Sedangkan ibu itu adalah penopang berbentuk V ia, ia menjadi tiang. Jadi antara nande ras bapa enda tetap harus seimbang peranna. Jadi penungkunenna adina lanai lit bapa i rumah, lanai nge aman rumah e. Iya, tentuna lang. Ya. Betapa hebat seorang perempuan juga ketika ia sudah kehilangan sosok suami atau bapa anak i tengah jabu, maka nande pe kepeken ngasup jadi bapa. Artinya bapa ningen e labo hanya sosoknya yang ada, tetapi karakternya i bas ia melindungi, menjaga keluarga. Berarti labo lit je kita kehilangan sosok bapa. Ya, kekelengen ni Tuhan, kai nge si banci siidah arah cerita Daud ras Mepiboset enda ndai. I bas 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13, enda ngerana kerna Daud kalak si setia. Daud ndarami kesusuren Jonatan. Adi ingetndu ceritana marenda, ketika Saul ngayak-ngayak Daud, ndarami ia guna ibunuh, bancianna atena si Daud, ada sosok yang bisa menyelamatkan di sana, e me Jonatan, anak Saul sendiri. Jadi kekelengen ni Tuhan, Daud nepati janjina man Jonatan. Adi sinen kari i bas 1 Samuel, ya, enggo erjanji ia maka kesusuren Jonatan e pagi ipesikapna, iaturkenna, la itadingkenna. Jadi siidah i jenda uga Saul, uga Daud menepati janji yang sudah ia ucapkan, berarti dia sosok yang berintegritas, sue kata ras perbahanenna, setia ia. Ketika marenda la lit si njamin keselamatenna reh Jonatan, Tapi pada saat yang bersamaan, ketika dia sudah raja, la itadingkenna tugasna guna tetap menjaga keluarga Jonatan. Daud mengingat uga kebaikan Jonatan amin pe Saul jahat man Daud. E maka iberekenna si mehulina nandangi kesusurenna si Mepiboset ndai. E me kempu Saul anak Jonatan. Jadi kekelengen ni Tuhan, kesetiaan Daud itu diukur dari waktu dan situasinya. Jika kita berbuat baik, ya, di situasi yang baik, tentu itu biasa. Tapi jika situasinya tidak baik, mampukah kita tetap melakukan kebaikan itu? Iya. Jonatan tetap ia memihak yang benar, e me si Daud. Jadi ketika situasinya tidak mendukung sekalipun melawan ayahnya sendiri, ibahanna, ilakokenna. Daud pe bage ka kepeken. Ras catatan si penting si idah i je, tupung Daud enggo jadi raja, ia harus mencari anakna, anak si Jonatan, e me si Mepiboset ndai, ya. Lit idah si je maka anakna enda seorang yang disabilitas, cempang nahena. Adina sinen i bas kebiasaan ntah pe masyarakat kalak Israel tupung si e, adina enggo kin disabilitas, e labo meherga. Labo hanya terjeng la meherga, tapi ikataken ia dikutuk karena tidak sama seperti anak-anak lainnya. Tapi tupung si e, Raja Daud mengangkat, ya, mengubah mindset masyarakat tupung si e yang disabilitas. Adina nina ndai i bas sada, bas Samuel enda ndai, ya, dia duduk makan satu meja, satu hidangan. Jadi, si la pantas e ipantasken Daud ban lit keleng i bas ia. Kekelengen ni Tuhan, i jenda siidah sifat ibu dari seorang bapa. Ya. La kepeken dia hanya sebagai pelindung, tapi siidah i jenda sifat seorang ibu di hati seorang ayah. Daud. Ya. Mampu ia berbelas kasih, mampu memberikan empati nandangi anak e, si Mepiboset. Biasana ini ada sifat dari seorang ibu. Ya. Adina idah kami megati nge nande i tengah-tengah jabu, i ja pe, adi gutul anakna, labo ia sor adina ipekpek ntah ijunguti, kecuali dia sendiri. Tapi sosok belas kasih yang ada pada nande e lit kepeken i bas Daud. Ya. Kekelengen ni Tuhan enda menandaken maka Daud sudah menganggap Mepiboset seperti anaknya sendiri. Kesetiaan itu berarti menggiring kita kepada kebaikan-kebaikan lainnya. Hanya dengan mengingat kebaikan waktu Jonatan menyelamatkan Daud, seh asa gundari e, nina Daud, ia mampu melakukan kebaikan-kebaikan lainnya. Si peduaken, enda kerna palas kesetian Daud man Jonatan. Kai? E me kekelengen. Ayat 1 nina ndai, "Aku hendak menunjukkan kasihku." Kekelengen e si mendorong Daud guna nginget keleng ate Jonatan. Ya. Setia ras keleng enda labo banci terpesirang. Kalak si erkeleng ate enggo pasti setia. Bage pe kalak si setia adi lit bas ia keleng ate. Keleng ate e labo terjeng penggejapen perasaan atau feeling. Ya. Labo hanya terjeng keleng ateku kam ningen, ya. Apalagi ketika Daud pada masa itu sangat membutuhkan pertolongan, ya, situasinya, feelingnya mungkin pada saat itu, "Aku akan menolong." Tapi adi terjeng hanya perasaan itu saja, manusia memiliki penggejapen si berubah-ubah. Jadi apa yang perlu di sana? Komitmen. Siidah i jenda uga komitmen seorang Daud guna tetap engkelengi keluarga e. Keleng ate ngerana kerna komitmen ras integritas. Perasaan itu bisa berubah, Tapi adina berdasarkan kekelengen, akan kekal kesetiaan itu. Megati gundari ibegi kami maka orang tua ngatakensa, adi marenda sangat menggebu-gebu kasihnya, sangat menggebu-gebu perasaan sayangnya. Tapi adi gundari enggo luntur. Tapi si menjadi penungkunen, apa yang membuat kam bisa bertahan, e me komitmen kita i bas engkelengi. Si peteluken e me uga Daud mpeteruk dirina amin pe ia raja. Ia idaramina Siba, yang seorang pesuruhen Saul mbarenda. Isungkunna lit denga nge enda keluarga Saul. Iya. Adi sibandingken uga beratna, uga pentingna sosok Daud i bas bangsa Israel selaku raja, ibandingken uga da pendahinna hanya untuk mengurus masa lalu yang sudah ia janjikan dulu, ya, ini kan sebuah perkara yang kurang penting. Tapi Daud tidak lupa diri. Dia tahu dirinya, dia sampai bisa ke puncak itu karena pertolongan Tuhan melalui Jonatan. E maka iulihkenna. Tapi kadang situasi juga mendorong kita guna lanai meteruk ukur. Megati nge enggo kencang kita di posisi yang atas, enggo jadi punya jabatan, atau jadi bapa, atau jadi raja bagi Daud enda ndai. Adi la kalak hormat, enggo kam siakap kalak nokoh man banta. Tapi kita melihat bahwa kiniteruken itu la membuat Daud hilang jati diri. Tapi kiniteruken ukurna melihat bahwa pujian itu hanya sekedar stimulasi saja, bukan goalnya bas kegeluhen. Jadi hati-hati kita, dikune enggo kenca kita bas posisi yang atas, seringkali penghargaan ataupun pujian itu menjadi tujuan dalam kehidupan kita. Tapi la bage ban Daud, bahkan kiniteruken ukurna ngasup ngangkat kalak si kote. Jadi kekelengen ni Tuhan si idah i jenda, ketika Daud setia pada perkara yang kecil, maka ia dipercayakan pada perkara yang lebih besar. Tapi persoalenna gundari kecenderungen kita manusia da kam. Kita lebih fokus pada perkara yang besar dan lupa akan perkara yang kecil. Kita sukses i bas pendahinta. Sukses ka kita i bas organisasinta, i bas pelayanenta. Tapi kadang kita lupa untuk setia pada perkara yang kecil. Uga nge enda kita memupuk keharmonisan di dalam keluarga kita. E makana ketika kita lupa memupuk keharmonisan di rumah kita, banyak rumput-rumput liar di sana yang menjadi fokus kita, akhirnya kita lupa untuk menjaga, bertugas untuk engkelengi ras setia nandangi keluarganta. Kekelengen ni Tuhan, ise nge arusna jadi bapa adina kita jadi manusia si terbatas? Bapa ataupun Aba di dalam bahasa Aram nina adalah sebuah panggilan akrab anak nandangi bapana. Tapi akrab pe ningen enda ia masih mempertahankan rasa hormat, labo terlalu formal ka, tetapi ada respek di sana nandangi bapa. Ras ise nge si jadi anak-anak Dibata? Si pertama, Kristuslah yang dipanggil sebagai Anak Dibata. Ketika Anak Dibata ndai reh ku doni enda nggancihken dosanta, maka kita sudah diadopsi menjadi anak-anak Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan, status istimewa itu sudah diberikan man banta. E maka, karakter Dibata enda arusna min enggo bali ras karakter kita. Artina apa? Bagaimana karakter bapa, begitulah karakter anak-anakna. Dibata enggo ngasup encibalken kelengna nandangi manusia, uga nge kita encibalken kekelengenta i bas doni enda. Adina nina bas 1 Johanes ndai, bereken kekelengen e nandangi si langa nandai Dibata, gelah ia pe ngasup jadi mengakui dan menyadari dia sebagai anak-anak Dibata. Kekelengen ni Tuhan, Kesah Dibata seh asa gundari ngajari kita guna berseru, memanggil Dia, "Ya Aba, Bapa kami." Itu sebuah panggilan yang sangat akrab. Bagaimana kita memanggil Bapa i rumah, bagaimana kita sharing, mereken kerina pergumulenta nandangi Tuhan. Hari ini Tuhan sudah memberikan dirinya dipanggil menjadi Bapa nandangi kita kerinana. Rikutken pe sekali enda Minggu Mamre, ya. Bapa si tuhu-tuhu engkelengi anakna. Seh mate. Kita uga nge enda pengorbanenta i bas engkelengi keluarga. Seh nge enda kekelengenta hanya sekedar mengeluarkan keringat, hanya mengeluarkan air mata. Adi sinen Bapa i tengah-tengah kegeluhenta, Bapa si tuhu-tuhu, sampai mau mengorbankan dirina. Begitulah integritas seorang bapa, karakter bapa i bas doni enda. Selamat ulang tahun man bandu Mamre, ya. Adi Mamre ningen e, i bas padan si ndekah, em sada batang kayu i Hebron, batang kayu e keramat, ya. Ingan masyarakat si e, tupung paksa si e nembah begu. Ya. Tapi si idah maka apa yang ditakuti oleh masyarakat setempat menjadi tempat ternyaman bagi Abraham ras keluargana paksa si e, sebabken ia mengundang Tuhan. Hadir Tuhan i bas pohon Mamre e, erbahan tenang ukur kerina keluarga Abraham. Jadi kekelengen ni Tuhan, sosok bapa sangat kontekstual sekali i bas kita kalak Karo. Adi bapa ningen dah kam sosok yang ditakuti dan sosok yang disegani. Tapi adina bapa si erkemalangen man Dibata, lanai bo itakuti, tapi ihormati, karena ia ngasup jadi bapa rohani, mabai keluargana erkemalangen man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, megati adi gundari, ya, manusia mbiar nandangi kai si la man kebiarenken, ras la mbiar nandangi kai si man kebiarenken. Ya. Covid-19 mbiar kita, tapi adi man Dibata, labo kita mbiar kal. Ninta mesera kal nge enda siakap situasi ekonomita. Tapi pada saat yang bersamaan, kita ka nge enda si beluhna rusur erbahan pangan-pangan i rumah. Jadi di mana letak ketakutan kita? Tapi hari ini kita melihat sosok Bapa si ngasup menjaga kita seperti rumah, mengundang kita seperti pohon Mamre, pohon Mamre, tempat kita merasa aman sebab Ia me Bapa si tuhu-tuhu. Adi bas invokasionta nina, "Ietehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna." Paulus labo nadingken perpulungen Tesalonika ketika ada ajaran-ajaran si erbahan kalak Kristen mamang. Ikatakenna, Yesus itu bukan Tuhan. Dia hanya sekedar manusia biasa. E makana ermamang-mamang me kalak Kristen tupung si e. Tapi Paulus i bas begitu pergumulan berat terjadi i tengah-tengah perpulungen e, la itadingkenna, sama seperti bapa, bapa rohani, labo pernah ia nadingken ketika anak-anakna erkemamangen. Kekelengen ni Tuhan, bali ras kitab Matius ikatakenna, labo mungkin seorang bapa mereken batu man anakna si mindo roti. Jadi, Bage kepe Dibata erdahin nandangi kita anak-anakNa. Labo mungkin itadingken Tuhan kita. Ola mbiar, sebab keleng ras setia Tuhan nandangi kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab Kam enggo jadi Bapa si tuhu-tuhu. Enggo Kam setia, erkeleng ate nandangi kami manusia. Bujur i bas status luar biasa enggo iangkatNdu kami jadi anak-anakNdu. Tuhan, ajari kal kami guna ngasup kami ncibalken diri, bali ras anak-anak Dibata, guna banci kami engkelengi doni enda pe ras tetap setia man Tuhan. Tuhan, i bas kekurangen kami, tek kami maka Kam si memperlengkapi kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, siakuken kinitekenta bagi pengakun kiniteken Imam Rasuli, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh kita mempersembahken pengataken bujurta. Kata Dibata si pegegehi kita guna nehken persembahenta, o senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Roma 12 ayat 1 seh 2. Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan. Pasu-pasundu bagi nipadankendu, kekeras ukur si pagu, tetapi berekenndu. Pasu-pasundu, e pulung gegeh kami. Enggo kam anak tuhu, si demi geluh kami. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas Tuhan enggo mereken pasu-pasu nandangi kerina kegeluhen kami, ngasup kami ngulihkenca alu meriah ukur, Tuhan. Igejap kami maka kinilatihen kami i doni enda, bekas tan Tuhan kap nampati kami. Bapa, kai si enggo ipersembahken kami enda, tole tetap ipasu-pasu Tuhan, guna banci enda jadi pasu-pasu nandangi gereja kami, i bas kami nehken pelayanen i tengah-tengah doni enda. Bapa, kami pe la lupa ertoto nandangi perpulungen Tuhan. Bapa, i bas keriahen ukur kami, lit ka nge enda kecedan ukur kami, Tuhan. Kerina pergumulen, permasalahen si lit i tengah-tengah perpulungen kami, ieteh Tuhan, ras isampati Tuhan kami, guna ngasup kami jadi kalak si pentar, i bas kami ngukurken alu mehuli, ndarami solusi si terbaik, Tuhan. Bage pe, Tuhan, sekali enda kami ertoto nandangi kekelengen kami, Bapa Adrian Simanjuntak, i ja ibegi kami beritana sangana ia iopname i Rumah Sakit Elisabeth, Tuhan. Bapa, Kam si mereken kesehaten nandangi kekelengen kami enda. I bas ia berjuang melawan pinakitna pe, Tuhan, Kam dage tetap si mereken gegeh man bana, Bapa. Kerina tambar proses penyembuhen nandangi kekelengen kami enda, Tuhan, Kam dage si masu-masusa. Nandangi keluarga si nemani ia pe, Tuhan, si ngepkep ia, tetap iberekenNdu kengasupen man bana, Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi keriahen ukur kami i bas kekelengen kami si atena pasu-pasu tumbuh kerdemu bayu, kekelengen kami Risa Angela Sinurat. Bapa, i bas ia enggo bertekad menjadi keluarga yang baru. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu kekelengen kami enda. Ia si mpesikap ukurna, Tuhan, gelahna tetap ia mengandalken Tuhan i bas ia membangun bahtera rumah tangga enda. Bapa, nandangi kerina acara peradaten pe, Tuhan, Tuhan ka dage tetap si masu-masu kerina keluarga sangkep geluhna, gelahna i bas keriahen ukur e ngasup ia radu ras ngenanamisa Tuhan, bage pe tetap ia ngataken bujur man Tuhan i bas sada kerja si mehuli enda. Bapa, kami pe la lupa ertoto nandangi pelayanan-pelayanan i tengah-tengah runggun kami enda. Subuk i bas PJJ bage pe kebaktin Minggu, amin pe enda ilakoken kami secara virtual, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan tetap hadir nandangi kegeluhen kami. Bage pe, Tuhan, kami ertoto nandangi anak-anak Tuhan si berulang tahun i bas minggu enda. Tuhan, Kam si mereken umur si panjang nandangi ia. Kam, Tuhan, si mereken kedewasaan man bana, gelah i bas pertambahan usia enda, Tuhan, reh itandaina Kam sebagai bapana, la ia mbiar nggeluhken kegeluhenna si tep-tep wari, Tuhan. Bage pe nandangi keluarga si berulang tahun perkawinan, Tuhan, enda pe tetap Kam si ngarak-ngarak ia, njadiken ia jadi keluarga sempabu, Tuhan. Tetap dage ipasu-pasuNdu nandangi bapa, nande ras anak-anak, ras erkemalangen ia man Tuhan. Bage pe, Tuhan, kami tetap notoken situasi pandemi enda. Bapa, tek kami maka cepat atau lambat situasi enda banci ipulihken. Tuhan, ipasu-pasuNdu kerina tim medis si ngukurken i bas vaksin pe, Tuhan, gelah i bas litna vaksin si mbaru kari, Tuhan, banci kami reh sehatna, bage pe situasi enda banci pulih, Tuhan. Bage pe, Tuhan, nandangi kegeluhen kami i bas sada minggu enda. Tetap kami itemaniNdu, tetap kami ikelengiNdu, Tuhan. Gelah kerina rencana si lakoken ate kami i bas minggu enda banci kerinana erdalan alu mehuli. Enda me pertoton ras pengarapen kami, Tuhan. Tek kami maka si mehulina tetap ibereken Tuhan nandangi kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Sa kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa, dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erpadan kami Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa, ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinndu i doni enda. Kami pe erpadan Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji ka Tuhan. Isuruh Dibata si kalang-kalangen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Malasta nampati, em ate mekuah, musi Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulah, pasap kebiaren, ceda ate jadi. Isuruh Dibata si kalang-kalangen, si sampat-sampaten asa kengasupen, ue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenta, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kita setia ras ncikep perpadanenta ras Dibata. Guna mpegegehi kita ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu, ikawali dingen ipegegehi Dibata kita, guna ncikep perpadanen e. Ras bahanlah rikut si ngena ateNa, Ia tetap ras kita seh ku kedungen jaman. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, mari sikataken bujur man Dibata, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, o Dibata si melias si ringan i bas Kinirajan Surga, sebab igejap kami erkiteken liasNdu, kebaktin kami enda enggo dung, janah enggo ka banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegi kami i bas paksa enda, bereken man kami gegeh kengasupen, guna ngangkai kerna sura-sura Tuhan arah Kata Dibata si enggo ibegiken kami. Pasu-pasu dage Vikaris kami si enggo nehken kataNdu, pasu-pasuNdu kesehatenna, bereken gegehna, tambahiNdu pemetehna, pasu-pasu pendahinna bage pe rejekina, gelah ia pe malem atena dingen meriah ukurna, i bas ia ndahiken kerina dahin-dahinna, terlebih pe dahin si enggo iampekenNdu man bana. Liturgis kami pe si enggo nehken pelayanenna i bas wari enda, bereken pasu-pasuNdu, gelah katawari paksa pe ia ngasup nehken pelayanenna alu meriah ukur. Man kerina si enggo ertugas i bas kebaktin enda, pasu-pasuNdu kerina Bapa, gelah arah pelayanen si ilakokenna pe tetap iadat keriahen. Isik nari Tuhan, sirang mulih me kami i bas rumahNdu enda nari, Kam si naruhken kami, gelah banci kami reh ku rumah kami sekalak-sekalak la kurang kai pe, jumpa keluarga i bas keriahen. Sisa wari enda pe, kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu, tetap temanindu kami, gelah kai pe si dahiken kami Tuhan, tetap dahiken kami bagi si kena ateNdu saja. Bujur Bapa, enda pertoton kami, reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.